Беслӕны мадӕлты комитеты уӕнгтӕ абон сарӕзтой сӕрмагонд ӕмбырд. Архайдтой дзы республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты службӕты минӕвӕрттӕ. Дзырдтой, ацы аз цы номары мадзӕлттӕ сараздзысты, уый тыххӕй. Уыдонӕн скодтой сӕрмагонд проект. Ӕмбырды ныхас цыд йӕ ныффидар кӕныныл. Ацы аз Беслӕны теракты амӕттӕгты нӕмттӕ ӕрымысыны тыххӕй сараздзысты ног мадзӕлттӕ. Архайдзысты дзы уӕд уацары чи бахауд, уыцы сывӕллӕттӕ дӕр. Хицӕн программӕ цӕттӕ кӕнынц 2004 азы тугкалӕн цауты хъыгдард чи баййӕфта, уыдоны реабилитацийӕн. Цы фарстаты тыххӕй дзырдтой, уыдоны хсӕн ма дзырддаг сси скульптор Михаил Шемякин Беслӕны мадӕлты комитетӕн цы цыртдзӕвӕн балӕвар кодта 2009 азы, уый. Уӕдӕй Беслӕны скъолайы сӕвӕрын нӕ бауагътой. Ныртӕккӕ ис Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты. Цӕмӕй йӕ цы бынат ын снысан кодтой, уырдӕм фӕстӕмӕ раивой, уый тыххӕй ӕмбырды архайджытӕ уынаффӕ хастой. Дарддӕр комитеты уӕнгтӕ фӕнд кӕнынц Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлын. Планируется заседание и у главы республики. Райсом хъуамӕ фембӕлӕм Битарты Вячеславимӕ. Уый дӕр нӕ хъуыддӕгтӕм йе ргом здахы. Цы сӕрмагонд мадзӕлттӕ снысан кодтам, уыдонӕн нӕм хыгъд ис. Йемӕ аныхас кӕндзыстӕм, кӕцытӕ дзы саразӕн ис, уыдоны тыххӕй. Ацы аз уӕлдай ахсджиагдӕр аз уыдзӕн. Уый тыххӕй мӕ уыцы ӕвирхъау цауӕй рацыд 15 азы. Уый куыд нӕ республикӕйы, афтӕ Уӕрӕсеимӕ ӕгас дунейы хъыггӕнӕн бон у. Фӕнды нӕ, цӕмӕй мадзӕлттӕ иууылдӕр ацӕуой ӕнӕкъуылымпытӕй ӕмӕ ӕдасӕй.